Horas ma dihita saluhutna. Omatiki nahita masyajar sikola sabata. Jupang mahita musaya di program Beta Hita Marsyajar Sikola Sabat. Persyajaran Sekolah Sabat tu nama godang triwulan 2 2010 sia. Saat mahita tu persyajaran 10 sada. Di hari Rebo 12 Juni 2010 sia. Namar judul Tu Poparan Naporsea Perjulu. Krisis haporseaon. Ahado namasa di Israel dukon si Joshua doho si tua ni bangsoi mate. Molo tajaha di Bibil natar surat di buku Panguhum 2 ayat 7 rodi ayat 10. Sada persyajaran taringo tu haporseaon di sada punguan tarsongon gereja. Nama menoruson haporseaon itu poparan nama ngiuton. Patuduhon iaka uluan na parjoloi tung mar haporseaon na tibodo nasida. Nasida ma na parjolo sahali maperjuakon haporseaon ni. Diaka poparan na parjolo nang tu poparan na paduahon. Gudang do nasida na hamaguan diaka prinsip-prinsip haporseaon ni. Sadalat donasida di organisasi alai jutan ma hasomalani gawe tradisi manang adat. Laos mago masiol ni rohani nasida ni uluan na pajongjokon punguan na perjoloi. Nunga dihataon ia debatai dang marpahopu holan anak nado. Ahado lapatan nyon manghyuton padapota. Molo tajaha Yohanes sada ayat 12 doho 10 tolu. Do Yohanes tolu ayat 7 doho sada Yohanes 5 ayat sada. Sada dalan nasomal laho manoruson parbuoni haporseaoni tu poparan ni hala Kristen ditiki namang hiut sian akka nama tua ima marhite na dihaporseai nasida. Alai mangguruhon aha na dihaporseai akan nama tua manang aha na dihaporseai huriai. Indadai haporseaon na manotong. Nagabe sahala Kristen, dada holan nagabe sada ruas ni organisasi manang sada punguan. Haporseaon na manotongi indada bako sian perdagingon manang keturunan jaladang naboi warisonotoni sian perdagingon sian sada poparan tu poparan na asing tung porludos situtu salhut jolmai manada Kristus tu haporluan na sadiri. Tung gudang do ulahon na boy di ulahon ni akana tua-tua hobar tu panadaw ni Kristus. Perlu do akana tua-tua mangulahon sude akka aha na boy ulahon ni nasida laho majadihon akana poso laho mamilit hasit tongani. Asa di ujungna adong sada poparan na dipalua inohon ni barita nauli. Anong namarguar sahalak namarguar si Jo? Sahalak narwar sian ateis naso makaporsyay de bata. Gabe sahalak ruas ni huria afen ibana. Laho to guma haporsyaon na. Inohon ni pengalaman nang hamubaon na. Dihilala ibana di bagasan Yesus. Mardongan saripe maibana doho sahalak poropuan ni afen. Jala adong madinasida piga pira dana. Dipagodang-godang di bagasan haporseaon. Alai di sadetiki inorhoni pamikirion haporseaon ni aka anak konai. Didok iba nama. Oh out sura anak kokon. Boy manghyutom pengalaman. Songon na adong diawon. Molohora pun nasida. Ahado hira-hira na boy leonomu
poda manang hata tu si Jo asabui hot haporseon sudi akanak penasida. Songonima persejaran sekolah sahabat tasadarion horasma dihita salhutna.